Biamono mulikitonde Stephen Sorobochuru asenchire yobo ekirano gotogotomengora gochia asenke yogo tigana na manganande yogo ichania enke mokura chinsemo chia nyankoge yogo toka se wodi ya Kyabonyoro se bunge ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira nigero ne moichano asoyo mo bobaire kabulete kurustali kemerongebere na isana iso cyumutinyo komina kabere gosomutinyo eta oikaboni gabatara manyasaru musumatu yobere ka kubarenga korokwa Evelyn Nyamuita abwase yamategendrete komurigia ase chinsemo chonsi hono ni gobanyare koboria onde bonsira romosubati yana kingwa karora voti buno mulikito kurwase kaunti ya Nyamira Jabuma ange agotomanya enka emo asensemo ya Nyangoge egotoka ewodi ya Kyabonyoro ebunge ya Burabu nigo erenogo ichana okonene maiga yoko Evelyn Nyamuita kurwa chitariki emerongebere na isano na isato omotienyi oikomina kabere omwaka bwetiri bubere nemerongebere omugakoye Jones Nyamasege nato erabuna nigo abetega kubura lituko babete bakungusana na igore ya madeni abetega gosaba asenchera yobutantanu bono gatoko na kuamba na mama esimye kama na kongichera no tole valini no aro yo monginone ngoruarora ngoje bwata nganyora nduto gwaka oyabwata na deni ya siringeli 10,000 alinko mubona naki aya chibasya nentagete Evelyn ara ngoma Evelyn no ara akora kikwana nere ngoruse si ngobwate simeli ngomwabwe ngomubekero goto unanga na chikumubekero chigoto kobori ko ataraso kwana kubona ki oyo ningo kwana nere ngomote bindutu aliegwete ndutu okwanga ko kwana ne simeli okosoko tirimba ko chimwama mate ko chibuna mwana ko chimate nyomba okogenda pi egetambokero kyayo koligia omurugyo yembaka Samairi ayenkera abeka amatunda aseboigo abekero roboti asomogambi negesteseni gya polisi kya Nyaramba kerna nyora na mugambi tarigo keira bwango ekaraga na moeresta atetena koraga nyango chari nachire koganya paka ekere bona adinaki yabeire geka atarairana tiangenda report police na report police ekagera bwantoma bagantengi cyase media ensemo yaye omusabu chief bwenseme Beatrice Musa nateba engane yenja muikerete kolende ko ikirabono mbaranyora asaberete bagwato musoso makerunga urenda akagenda ono mati so manyirwa sabere namusaba koirana bwango aseboigo asaba onde bwensi obwate obomanyia sale gwaka oroboti jengo sabairaneka acharura abana bana mwana madeni nabongo ryinjira twakane yicaye cyarenda abana ne skuru ya iboiru njibye katingo nyara bana njengo sabo yora munyone ona namba yesimi nabako ngakere namba ya nesimi 07 19 582 785 eyikera tokere mteja era toke na inde era 0703 205 7